пришла до нас веков. Ты несешь примирение, добрыню и любовь. Дай нам злобу и мир пусть заступник царь нашей земли. О, Мария, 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 о, Мария, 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 королева неба, королева неба, королева неба. Королева неба, Матерь Божия. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. С вами. И с духом твоим. Святую мшу спrawują za parafian dla żywych prosiczy Bożego błogosławienia, potrzebnych łaskaw, a wypiusi świętych i zdrowia, a dla pomierłych radość życia wiecznego w Władarstwie Niebieskim. Prosim Pana Boga za nasze grzechy, aby mogli wolno złożyć гэтую najświętejszą ofiarę. Spowiadaniu się Bogu usiemałnemu. I wam, braty i siostry, что сгрешил я верни, думкою, словом, ушибком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня. Да Пана Бога наш. Niechaj zmiłuje się nad nami Bóg Всемогутny i odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj Panie, zmiłuj nad nami. Chryste, zmiłuj Chryste, zmiłuj Chryste, zmiłuj nad nami. Panie, zmiłuj Panie, zmiłuj Panie, zmiłuj nad nami. Panie, zmiłuj nad nami. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Chwała na wyżynie Bogu, za na ziemi тобою доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, хвалим Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, великой славы Твоей, Пане Боже, благодарю Небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Иисус Христе, Иисус Христе. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria.
змилуйся над нами, які бережнося вірнати святу, прийми моління нашої, які святі ж проводжаються, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш пан, тільки ти найбільший Єсус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria. Молимся. Всемогутный, вечный Боже, умацуй нас у веры, надеи и любови. Научи нас шановать Твои заповеди, как мы могли стать годными Твоих обетаний. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живей владарицу едности Духа Святого, Бог правду все веки вечные. Amen. Читание книги Законов. Так кажет Пан. Чужеземца не утискайте и не пригнетайте его, бо вы сами были чужеземцами у земле египетской. Неволей удавы и сироты не упридите. Коли попридите ли, то я, коли буду завлекать меня, почую ихний крик, и распалится гнев мой, и забью вас мечом, и будут жены ваши удовами, а сыны ваши сиротами. Коли позычишь гроши народу моему бедному, який есть с тобою, не будь для его, як лихвяр, не вымогай от его процента. Коли возьмешь у заклад плащ ближнего своего, на заходу солнца отдай его, бо это одиное ягоное убрание. Это вобратка для тела ягоного, на чым ён яшчэ будет спать. И станется, коли он будет закликать меня, я почую его, бо я милосердный. Это Слово Божие.
Читання першого послання святого апостола Павла до Тессалоникийцам. Браты, вы ведаете, якими стали мы у вас для вас, и вы пошли наследовать нас и Пана, принявши слово о великим утиску с радостью Духа Святого. Так что стались вы узором для усіх верников у Македонии и Ахаи. Дякуючи вам, прозвучало слово Пана не только в Македонии и Ахаи, але и в кожному месте розповсюджувалася ваша віра у Бога. Так що нам нема потреби нечто казати. Самі яни про нас свідчать, яким був наш приход до вас, і як ви, покинувши ідолов, звернулися до Бога, як служить живому і правдивому Богу, і чекать з небесов Сина Святого, Сина Ягоного, якого Він воскресив з мертвих, Єсуса, який вибавляє нас від надходящих гріхів. Це Слово Боже. Дякуємо вам. Хто любить мене, то заховає слово моє, каже вам. Ибо любит с тобой Отец мой, и придем до Его. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим. Читание Святого Евангелия Павла для Матфея. Хвала тебе, Пане. У той час, калі фарисеи пачулі, што Езус прымусіў замоўкнуць садукеяў, сабраліся разам, і адзін з іх, кніжнік, выпрабоўваючы яго, спытаўся: «Настаўнік, якая запаведь найбольшая ў законе?» Езус сказаў яму: «Любі Пана Бога твайго ўсім сэрцам тваім, і ўсёю душою тваёю, і ўсім розумам тваім. Гэта найбольшая і першая запаведь. Другая ж, падобная да яе: любі ближняга твайго, як самога сябе». На гэтых дзвюх запаведях грунтуецца увесь закон і прарокі. Гэта слова Пана. Хвала тебе, Христе. Вітаю усіх на этой святої мші дитячій, всіх, хто прийшов. Сьогоднішнє Боже Слово, яке ви почули, говорить про тяжку річ, вельми тяжку річ. Бо справді, як нам її виконати, то треба було б шмат потерпіти. Чому? Бо справжня любов коштує. Але припомнім, про що говорить Ісус Христос в опошніх днях. Ісус Христос в опошніх днях говорить, або може так, хто говорить до Ісуса Христа в опошніх днях? Фарисеї були прихильники Ірода, так само. Сьогодні говорять садукеї. І всі Ісуса Христа виставляють на пробу. На яку пробу? Ну, як гості подловити на якоїсь справі, на якоїсь цікавої речі. Пам'ятаю, я працював у Стальовій Волі, такий город у Польщі, и с молодью мы одного разу играли такую забаву, которая называется дюрочки. Шукаешь какую-нибудь дюрочку и начинаешь, кто первый нашел, разрывать ее. На что это говорю? О, у первой черзе человеку шукая какую-нибудь дюрочку, черную, неприхожую, и начиная ее разрывать словами обновы, чему полюби об кимсти говорит, чему об себе говорит, буду об себе говорить, подавидуются какие древние, а я говорю про когости, там мне легче. Да. И вот эта забава на этом полягала. Кто первый знойте, то и разорится. Про есть так у житті наше. Хто перший у ком-нибудь з наших близких убачить что-нибудь тренного, будет разрывать, дерть, аж человека не разодрет. А Ісус Христос сьогодні говорить вельми тяжкую речь. Прийшли до Ісуса Христа
і задаюць шмат пытанняў. А сённяшняе пытанне ягонае гучыць вельмі моцна. Сённяшняе пытанне з'яўляецца сэнсам усіх пытанняў, якія задаюць садукеі, фарысеі, усе, хто пытаецца ў Ісуса Христа. Не ўдалося ім зловіць Ісуса Христа на якісь такіх рэчах непрыземных, то мы запытаем про тое, про што навучаў Майсей. Ці знае Ісус Христос Святое Пісанне? Ці знае ён права Божае, якое нам оставіў Майсей на гаре, калі ўвайшоў і атрымаў 10 Божых запаведзяў? Якая найбольшая заповедь? А Ісус Христос прозваў: «Люби Пана Бога твайго усім сэрцам, усім розумам і ўсёй душою сваёй». Але Ісус Христос гаворыць яшчэ больш, чым папросту так гаворыць. Чаму? Бо ў Святом Пісанні, у Старым Заваеце, калі адчыніце, не знойдзеце, каб дзве запаведзі «Люби Пана Бога твайго усім сэрцам, усім розумам, усёй душою» і другая «Люби ближнего свайго як самого себе», каб былі слушны. Ісус Христос у сённяшняй Евангелии удасканальвае гэтае права. Ёсць асобная запаведь «Люби ближнего свайго як самого себе». Ёсць. Але нема, што яны ці разам гавораць аб адным і тым жа самым. Та чым з'яўляецца гэтая запаведь? Запаведь гэтая з'яўляецца ось, падмастуйка. Штосьці такое? Што гэта? Мішень, сапраўды. Кожны чалавек для нас з'яўляецца якоюсьці такой мішенню. Кожны чалавек мае розныя пачуцці, розумы і гэта адрозніваецца розную сферу сваіх жаданняў таксама. Вось гэта мішень. Мішень – гэта чалавек. У чалавеку найважнейшае, што з'яўляецца? Сэрдушка. Яно тут ёсць нарисована? Ёсць, таксама чырвона. Хто атрымае гэтую мішень? Вадзім. Николай, атрымай гэтую мішень. Окей, держи яе. Жартую, кидаць не буду, але покажу, што найважнейшае ў чалавека сэрца. Нам будзе цяжка з табой, уже павернем на той стороной людей. Тут же ёсць одна пробитая, прокрученная. Ну, и сюда попадешь, что нам так не станется. За легкие, так званые. Сердце. Сердце, тое, что у сердце человека, тое, з человека будет выходить. Але мы маем так само, что целый человек не складається тільки з серця. Складається з розних почуттів, з розних своїх справ, які має земные. И это и есть целый человек. Человек – это такая для нас когости, дякую великий, мишень, которая тут такая есть. И в первую очередь памятайте, что мы маем любить Пана Бога чим? На початок? Усім серцем. Серце, но вельми важно. Далее маем любить Пана Бога усім розумом. Что означает любить сердцем Пана Бога? Чему так моцно у Святом Писании это акцентируется? Люби Пана Бога усім серцем. Бо серце – это целый человек. Целый. Розум – это то, что Бог дает человеку, але человек может використати, як хоче розум. І ще одна річ – люби всею душою Пана Бога. Люби Пана Бога всею душою. Это три речі, которые допомагають нам любить. Але ми маємо любити ще когось другого. Кого? Ближнього, як самого? Так, есть. Ближнего, як самого себе. И треба было бы эту заповедь разглядывать отзаду. З последнего слова. На початок любить самого себе, как ведать, как любить ближнего твоего. Запомните у сегодняшней короткой этой фамилии, что в первой черзе мы маем любить самого себе, потом ближнего своего и Пана Бога. Усім душою, усім розумом и усім сердцем своим. Тяжкие гэтыя заповеди сегодняшней Евангелии, а Иисус Христос говорит, что все можно выконать. Ksiądz Aleksander вже вернувся з Гатова, хто хотів скористатися храмом до ісповіді, може
подвести. А мы встанем и отмолим акт знания веры, веру в единого Бога. Створителя неба и земли, всего вашего имя вашего, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего, единого, Зайца народженного, верующими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, разве Бога все сталось, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и втелился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрижованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, погоды Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померших, и якого даст не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворца, який Зайца і Сина походить, якому разом Зайцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв про пророків. Веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один хрост для отпущения грехов, и шагаю возвращение помилуй, и життя вечного в будущем свете. Аминь. Сподіваючися на допомогу Єсуса Христа, доброго пастора, який збирає людей у своїм костьолі, як одарить їх життям вічним, узнесем до Бога наші просьби. Молимся за святий костьол, как запанувала у ім сапраўдная єдність, до якої покликав його Єсус Христос. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, как ён так, як апостол Петр, умацовывал своих братов у веры. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всіх людей, які стали ахвярами стихійних бедствий, каб яны атрымалі дапамогу і могли распачаць новое жыццё. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за медицинских работников, каб яны з адказнасцю ставіліся до своей працы і бралі прыклад з добрага самараніна. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших померлых братов и сестер, каб з крыніцы Божьей милосердности яны атрымалі адпушчэнне грехов и вечную радость. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраных, каб удел у таемниц святой мши дал нам силы для преодоления ежедневных проблем и хлопотов. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за парафию для живых, просим Божьих благословений, потребных ласк, католических святых и здоровья, а для померлых радость життя вечного у Палатарстве Небесном. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За нашу Отчину, Беларусь, просячи об супокої, братній любові, навертанні для кожного з нас справедливості, а так само за врятування світу від епідемії, від інфекції всіх, хто хворіє, за лікарів і за тих, хто помер від страшних хвороб. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, Ты праз ласку Духа Святого наполни дарами любови сердца Твоих верных, выслухай наши молитвы и ученикам все люди любили Тебе больше за все и с любовью выполнили Твою волю. Раз Христа, Пана нашего. Буде Божая вовне, Спевом славлю ім'я Його, Молюся до життя мого, Молюся до життя мого, хай нас буде Божа
mnie. Śpiewam sławiu imienia Go, bojąc jako życia mojego. Bojąc jako życia mojego. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу Ахвяну принял Бог, и Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог примет Ахвяну с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Всемогутный Боже, покорно Тебя просим, и глянь на дары, какие мы складаем, Твою величие, и ученикам гэтая вяра послужила помножению Твоей славы. Раз Христа Пана нашего. I z ducha Twoim O sercy uznosimy do Pana. dziękuję Panu Bogu naszemu. Ona гэта i sprawiedliwa. Zabrał wygodna гэта i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna. Как мы завсёды и всюdy Тебе складали подяку. Panie święty Ojcze Wszechmogutny wieczny Boże, przez Chrysta Pana naszego. Bojąc litości dla grzesznego człowieczeństwa narodził się z Panny Maryi. Przez swoją muku na krzyży wyzwolił nas od wiecznej śmierci, a przez swoją z mертwych powstanie dał nam wieczne życie. Тому z aniołami jak aniołami z усими świętymi my obwieszczajem Twoją chwałу, razem z nimi ustrzygaючи. Святый, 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 Пан всемогутный, небо и земля, полные хвалы, Госанна на вышинях, Госанна на вышинях. Благословенный той, кто приходит в имя Пана. Госанна, Госанна, Госанна на вышинях, Госанна на вышинях. Zakląty Boże Ty święty, krywnica usiaranej światości, tomu jedności, rzucił Kościoła w pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus uwagł krok i posłał na apostoła Ducha Świętego, przez Chrysta prosił Ciebie, Wszechmogutny Boże. Oświęci гэтыя дары, рассою Духа Твоего, как яны стали się dla nas, cielem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podziękował Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom każąc. Bierzcie i jeszcie z tego usie, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Подание водой. Все, что ты видишь. А где колокольчик? Podobnym czynom po wieczerzy. Wziął kielich. Znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom każąc. Bierzcie i pijcie z jego usie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedu, jaka jest za was i za mnogich będzie prolita, dzień odpuszczenia grzechów. Czynicie na moją pamięć.
великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Wspominający śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий забрав у одно. Пам'ятай, Пане, про Костюм Твой, рассеянный по всем свете, удосконаля его в любови разом с Папом нашим Францишком, Biskupом нашим Tadeuszem i всім духовенством. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які опаснули в надії на воскрешення, i про всіх, хто у Твоей ласce дійшов з этого світу, і дозволь їм убачить світло обличчя Твоего, просим Тебе. Zmiłujся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, анgelами, святым Яном Павлом II, святой сестрой Фаустиной, благословленным księdzem Bradisławem Markiewiczem i усіми святыми, які спред веку подавалися Тебе, как с ними и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христос Христоwie у Христе, Tobie Boże Ojcze Всемогутny, у jedności Ducha Świętego, usia Waszana i chwała, prazu Ciebie i wieczny ja. Amen. Молимся на Отца Небесного, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, który jest w niebie, святися имя Твое, приди благоденство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватых наших, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas za всякого злока, дай ласкаво упокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и заховали до вчерашнего неспокою, czekali исполнения счастливой надежды и прища Збавcy нашего Иисуса Христа. О Твое владычество и моц, и хвала на веки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, али на веру Костела Твоего, и будь ласкавый сходно с Твоей волей, одарить Его едностью и супокоем, яки живешь и голодаешь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему устав супокою. Баран Божий, який береш грехи світу, змилуйся,
Які береш, такі світу, подари нам супокоєм нас задари. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечерю Його. Амен, я благодарен, как ты пришел до меня, а скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Огорни своим молчанием, стременем белой косой, забери мою тело. Презнай тишайший, огорни своим молчанием, стременем белой косой, забери мою тело. Огорни меня, как я Христовся пилом. Огорни меня, как я Христовся пилом. Поблагослови, подели, на мечты мирно праздник. Поблагослови, подели, на мечты мирно праздник. Тишайший, огорни своим молчанием, стременем белой косы, забери мою телу. Презнай тишайший, огорни своим молчанием, стременем белой косы, забери мою телу. А крыши кипия, какие застанутся. А крыши кипия, какие застанутся. Разойди, кто не верит, в свое прозрение. Разойди, кто не верит, в свое прозрение. Не тишайший, огорни своим молчанием, стременем белой косы, забери мою телу. Не тишайший, огорни своим молчанием, стременем белой косы, забери мою телу. Кожний твій крок, води глибоко, песен доносит кто у тебя просит, об чем тебе молит, передаешь ты, пение гимна помолчи.
як їм допомогти. Застає надія, там, де ти, Марія, разносишь Застає надія, там, где ты, Мария, разносишь Ты отчуваешь, особисто маешь любовь, якой сильно съест души, что у тебя просят, о чем тебе молят. Ведаешь ты, ведь як им допомогти. Як їм допомогти. Згасає надія, там, де ти, Марія, разносиш там, где ты, Мария, разносишь засає надія. Засає надія. Засає надія, там, де ти, Марія, разносиш Молимся. Боже наш Ojcze, niechaj dzieło światła wiary zdійснить nas справу збавлення, как мы досягнули собравной едности с Христом, якого теперь примаем в Евхаристии, який живе и владает на веки вечные. Objawy duszpasterskie, 30 niedzielę zwyczajne. Na tym tydni będziemy wspominać 27 kastrycznika u środu świętego Symona i Juda Tadeusza, apostołów. 1 listopadu wypadaje u niedzielę. To uroczystość usich świętych. Każdy dzień u 18:20 u naszej parafii odprawiaється nabożeństwo różańcowe. Усіх особливим чином дітей і молодь запрошаємо до уділу в этом nabożeństwie. Кожен день в нашій каплиці триває адорація Пана Ісуса в найсвятейшем сакраменте в інтенції нашої родини. Неділю і в суботу от 14 до 19 годин. З понедельника по п'ятницю от 14 до 21. Наведено до святого Юда Тадеуша, заступника у складаних справах, а так само опікуна арципастера арцибіскупа Тадеуша Кандрусевича, в інтенції худшейшого вертання арципастера на нашу родину триває до 27 кастричника кожен день після вечерні святої мши. Зближається місяць листопад, коли особливим чином будемо молитися за усіх померлих. Випомінки можна приносити
і складаць у святароў у закрыстыі. Картачкі ляжаць напрыканцы капліцы. Калі ласка, пішыце выразна. Усе ахвяры предназначаныя на будову. 31 кастрычніка і 1 лістапада у нас тут у Мінску святары наведаюць могілкі. Дакладны расклад знаходзіцца на дошцы аб'яваў, а таксама на старонцы католік-балі. Мы будем молиться на могилках с ксензом Александром у Михановичах 31 кастрычника, это у субботу ближайшую. Спотыкаемся каля галоўнага уваходу у 11 гадзін. 1 лістапада на Козыраўскіх могілках, альбо інакш другі германаўскі завулак горада Мінска. Это у недзелю у 14 гадзін. І таксама у недзелю у 14:30 на могілках у Гатава. 2 лістапада у панядзелак а 18 гадзіне перад выстаўленым найсвяцейшым сакраментам будуць прачытаныя ўсе памерлыя, якія пададзеныя на картачках. З 1 по 8 лістапада у нашай капліцы кожны дзень на вечаровай святой імшы будем молиться за ўсіх, хто пададзены на картачках, і адпраўляць за іх на блаженство за наших близких памерлых. Дякуем за ахвяраванню, за спеў нашей скольцы, альбо так сказать, Михаэлькам, и оправу литургичную администрантов, за проверание ответников и каплицы. Припоминаю, что в тылу сзади лежит спис, где варто было бы записаться и сделать добрый учинок. Как сказал один секретарь, добрый учинок это не той, який все бачать, а добрый поступок это той, який хтось робить и бачит только сам Бог. Как недаремно есть голос, как не видела твоя правая рука, что робить левая рука. Это и есть добрый учинок. Как можно было поубирать туда, а так само батьков, детей, которые учатся на катехезе, на занятках катехезы, как убирали катехетичную залку, а не перед этим треба ознакомиться с раскладом катехезы, коли можно, коли нельзя. Там написано, коли занята саль катехетичная, где можно было убрать. И она невеликая, 5 хвилин убрана. Помолимся за тих, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, іменіны, юбілеі, хто чакае нарадзіў дзяцей. Помолимся за добрадзеяў і ахвярадаўцаў нашай парафіі, а таксама аб новых добрадзеях будаўніцтва санктуария Божьей милосердности. Таксама помолимся за Антона, нашего былого министранта, который вчора погиб. І таксама за кожного з нас, доручаючи кожного по особку, опеці Матері Божої Руженцової, твоей обороне отдаемся. Наших потребах не поважай моление наше, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословенная. О, Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, и заступница наша, Сыном Своим нас поятнай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Примите Божие благословение и занесите это благословение до своих домов. Нехай этот день, эта неделя будет наполнена любовью один до одного. Пан с вами. Нехай вас благословляет Бог Всевозможный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в покое Христа. Дякуємо Богу. За нашою батьківщину Білорусь, в супокої, братній любові, за всіх, хто потерпів, за тих, хто потребує найболее молитви. Святий Архангел Михайло, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, суперства, уси і постать Свого Духа, покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь греха шатана и інших злих духов, які нас будуть спаситися. Святий Боже, святий Господи, святий
над нами, святий Боже, святий моцний, святий несмиренний, змилуйся над нами, святий Боже, святий моцний, святий несмиренний, змилуйся над нами. От пожару, голоду, войны и заразы, храни нас, Боже, от греховной и неспасенной смерти, стережи нас, Боже, мы грешные, тебе Богом просим, выслухай нас, Боже. Любовь твоя, наивысшей горы усе, ласкавя снежом твоя, небо ты увидь. Любовь твоя, это океан выйдет нам, ласкавя снежом твоя, спадает на небе. Любовь твоя, навершися горы усе, ласкавя снежом твоя, от неба ты увидь.